Gudde Mëtten hei am Naturpark. Haut maache mer e klenge Versuch betreffend Liichtverschmotzung a Liicht an ech hunn dofir e ganz speziellen Invité, an zwar de Marcel Bacchos. Marcel, du bass iwwerall am Land bekannt an de Primärschoulen. Moien. Jo, ech gi vill uechter d'Land an d'Schoulen, effektiv mat Nachhaltigkeit macht Schule an och mol an de Maison Relaisen oder Jugendhaiser mat Workshopen, interessant Projeten. Awer haut sinn ech hei, jo, och fir e ganz interessante Projet Mat dir, du bass de Liichtspezialist. Voilà, dann erziel mer mol, wat maache mer hei an där Schossel, wou soss näischt dran ass ewéi Spigel a Waasser? Ma wéi ech schonn ugeschwat hunn, ech wëll einfach dat Thema Luucht an Liichtverschmotzung de Leit méi no bréngen. An du hunn ech geduet, da komm mir weisen emol, wat ass Luucht? Dat ass ganz einfach. Sonneluucht zum Beispill ass aus engem Spektrum vu Faarwen zesummegesat an erschéint eisem A wäiss. An dat selwecht ass och elo mat eiser Konschtluucht, déi ech hei hunn. A wat ech hei nogebaut hunn, wéi gesot mat där Schossel an deem Spigel, dat ass e Prisma. Prisma mécht am Fong weider näischt ewéi Luucht briechen, esou dass mer hei elo hannert eis un der Mauer eppes ewéi e Reebou gesinn. E Reebou, wéi en och dobaussen am Wieder entsteet, eben duerch déi Reendrëpsen, déi an der Atmosphär sinn. Dat heescht, et muss net reenen, fir e Reebou ze maachen? Nee, et muss sécher net reenen, fir e Reebou ze maachen. Vill Leit mengen dat awer. Dann beweise mir, dass dat net de Fall ass, dass een och kann e Reebou maachen, och wann et dobaussen net reent. Richteg. Sou, ech maachen d'Täsch elo dunn an dann liichten ech se an esou engem 45 Grad Wénkel ran, wou och de Spigel dra läit, fir dass d'Reflexioun un d'Mauer kënnt. Dat ass dann do, wou d'Waasser widder de Spigel kënnt, wou déi Linn ass, wou d'Liicht sech am Fong deelt, Genau, souzesoen, ne? genau op där dënner Linn, wou de Spigel an d'Waasser andaucht, genau op där Linn brécht sech d'Luucht an dat ass dat, wat s de hei hannendru gesäis. Ok, also wann ech hei kucken, dann hunn ech E ganz schéine Reebou, richteg grouss, just iwwert dengem Kapp iwwrigens. An do hu mer dann rout an dann orange, giel gesinn ech hei an da geet dat esou an esou e bloels, gringelzegt och nach an dann an blo-mof driwwer, ne? Jo, richteg, richteg. Dat ass ebe well Faarwe si verschidde Wellelängten an all Wellelängt gëtt anescht gebrach. An dofir ass beim Reebou och ëmmer blo bannen an ëmmer rout baussen. Ass dat dann och dee Moment rout, huet dat méi eng kuerz Wellelängt an blo méi eng laang? Kann een dat esou soen? Jo, dat sinn effektiv déi Wellelängten déi verschidde sënn an doduercher gëtt déi blo méi gebrach. Ok, an dofir hu mer méi e groussen bloen Undeel hei. Dofir gesi mer dee blo Undeel relativ gutt an deen ass dann wéi gesot ëmmer op der selwechter Plaz am Reebou. Also et gëtt kee Reebou wou d'Faarwen anescht sinn. Wou se ëmgedréint wären. Jo, jo, well eben d'Liichtbriechung derfir verantwortlech ass. Jo. An esou e schéine Reebou kënnen d'Kanner doheem nomaachen, mat hiren Elteren oder souguer alleng, ne? Et ass jo net esou schwéier, et ass och näischt Geféierleches. Jo, richteg, dat do ass eigentlech ganz einfach. Dat kënnt der ganz einfach bei eis um Internetsite eroflueden, an zwar um www.naturpark-our.lu. Do fannt der alles wat der braucht. Villmools Merci.